Ay tɛri malɛ, malɛ, malɛ. Lakin an benen kɛ very quick message. Wä thiani kä kɛ gua̱a̱th thiaŋ nan kɛnɛ kɔn. Cɛ jɔɔy wä ci riey nhial cɛ loc kä Pangak. Cuɔ kulɛ go̱r wä dee luɔt kɔn go̱r wä way. Bɛ dee riey nhial cɛ loc kä Pangak kɛ jɛ mɔ. Kä cie mi la ŋic kɔn ɛ wä mɛ ca bok ca tuɔ. Jɛn wä either tɛ mi jiäkä kɛ lɔŋ kɛ go̱r kɛ wä ba tension na ba move. Kä mi jiäkä kɛ or mi tɛ kɛ move mi go̱r kɛ wä ba lɛl. Ka rɔɔdɛ luäŋ wä bä nɔmɔ bä find out exactly. But my suspicious, jɛn wä kɛn gar kɔn ci ben, ci wä pee ni kä päm. Ŋäc kɔn ɛ wä tekɛ kä disagreement. Tekɛ kä disagreement. Ni dan ɛ wä ŋa bi dɔɔk kä päm, kä ŋa bi wä nhiam kä Tunja. A dɔ̱ŋ mɛ ca bok ca tuɔɔ. A dɔ̱ŋ ci ben kä agreement. But thilɛ information about that. A dɔ̱ŋ ci ben kä agreement either bi jiɛn kɛn ŋän diaal bi wä, bikɛ wä nhiam, or a dɔ̱ŋ dee jɔɔy wä nɛnɛ, dɔ̱ ca rɔ rep kɛ wä ni da̱rɛ wä ti ci wi̱dan ju tekä tension mi didiɛn. A dɔ̱ ca rɔ rep ba rɔ luäŋ kɛ dääni bi tha̱a̱ŋ in duɔ kä Tunja, kiɛ bi tha̱a̱ŋ kiɛn, I mean, bi tha̱a̱ŋ in duɔ bi duɔ kä päm. Kä bi tha̱a̱ŋ in rɛ kä Tunja. Go̱r wä bia nɛ kɔn tekä Pangak bia kɛ ciɛ kä area Pangak. Wi̱n wä network ni kiɛn bä kɔn Pangak ɛ ku network lɛ ti thi̱n. Taban ɛ jɛn ɛ ca cuɔl ci ɛ kul duɔth thi̱n wun ja̱a̱ŋ. Kɛ so ko̱n nuɔ̱ɔ̱r kiɛn kɔn. But ɛ jɛn wä mɛ cikɛ loc bokɛ. Ɛ wi̱dan te jɛn ɛ kɛ mɔ bi tuɔɔk run. A kua duŋ Bol Mel i̱ wä ba Bol Mel a nɔn through ni kɛ wä i̱ ca kuäär. Ɔr kua wä dɔ̱ŋ ca rɔ luäŋ kɛ dääni bi tha̱a̱ŋ in wä kui̱ mi. Either one of them bɛ dhil tuɔɔk. Ci min cä lar yɛ mi nan a puc Jubɛ ɛn tämɛ. Tɛkɛ nɛy ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti go̱o̱r kɛ ɣöö i̱ ba gua̱a̱th Salva Kiir guäl. Taban dee ga̱a̱c yɛl bi jɔɔc ɣöö lɛ lar ami lɛl a puc i̱ ja̱ŋ ni kɔn in guɛc kɛ ɣöö mi wä ben i̱ ja̱ŋ ɛ Nuäär mɛ guɛc kɛ i̱ cie thil lɔtdɛ. Bɛ Nuäär i̱ unite nɔmɔ. Jɛn ci Taban lɛ nyɔɔn no̱o̱ŋ kä ɣöö i̱ bi ciötdɛ lɛ jɔɔc ram i̱ go̱o̱r kuäärä. But let's see. Wä ŋu bi tuɔɔk. Let's see wä ŋu bi tuɔɔk run ɔ. Ko mɛ ca bok, mɛ ca tuɔɔk kɛn kä Pangak thiani mɛ jɛn wä bi dhil tɛm bi tuɔɔk. But we don't know. Thilɛ good information about it. But ni wä kua nɛ kɔn kä Pangak. Kua wä mi lar kä lär. Wä can bikɛ la careful, bikɛ take care of themselves. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ŋööl ɛn tämɛ ja̱ŋ ni kɔn ɛ. Taban ja̱ŋ ci lɔcdɛ tɛth, ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö cɛ, ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö mɛtdan bɛ yɛ ben ɛ Nathɛr thil nɛy ti ŋuan ɛ ya bi jiɛc. Ti ca näk kɛ mass killing. Kä mɛ cikɛ lɛn wä kä Pangak bä ci lɔcdiɛn tɛth kɛ ɣöö thil nɛy ti ya ti ŋuan. Taban ti ca jiɛc ɣöö ti ba näk. Nɔmɔ ci lɔc jiäŋ cɛ tɛth kɛ yɛ. Tämɛ jɛn bo̱k inan ca ŋä jiök wee go̱r ni nɛy ti kɔn in. Ala gua̱th in di̱ wä cie ci na rɔ wä tɛth in rɛy päthä. Kɛ kɛn kɔn wee bo̱k thi̱n. Our people, Nuäär bum lɔcdiɛn. Ka rɛy dɔaar in thɔŋɔ dɔ̱ŋ cia thur ni kiɛn nɛn. Jiath lɔc mi di̱i̱t ca kulɛ lɛl i̱ thiɛŋni. Kun a lɛ cieŋ wi̱i̱diɛn pa̱ny thiɛŋni. Kɔn piny in dee na kulɛ cieŋ thi̱n yɛn area Pangak. Yɛn Nuäär ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ a dɔ̱k kui̱ yɛn. Piny Pangak tɛ ta̱a̱ mi bɛc amäth. So kɛ bɛc amäth, but kɛ kui̱ ɛmɔ cɛ ɛ gua̱th kɔn in dɔ̱ŋ kual a cäŋ kɛ ɛ kɛn tɛ ciɛn the so-called kumɛ cɛ cu ben thi̱n. Ci na yut guɔ̱mi la yiër kɛ nɛy ti kɔn te kä Pangak puɔ̱nydɛ. But ni ɣöö thilɛ ŋu, Kuoth Nuäärä jathin. Bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ luäk. Jɛn mɛ ca nɔmɔ tuɔɔk kɛn a walɛ. Thilɛ dɔ̱diɛn jɛn ɣöö yes, wa go̱r na nɛ kɔn ca rɔ̱diɛn kulɛ wä bar dɔɔr kɛn go̱r kɛ tɔ wa go̱r kɛ ni gua̱th yar ba thin tɔ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ go̱r ni ɣöö bɛ spirit duŋ Nuäärä. Jɛn bɛ destroy. But no, spirit Nuäärä jan thin. Ni ɣöö mi tɛkɛ wee mi derɛ com ni kɛ jiökɛ ma ci kɛ loc bɔkä nɛy ti, tɛkɛ mi go̱rkɛ wä ba lɛl kɛn. Nɔmɔ reality. Jɛn ɔ. Nɔmɔ jɛn go̱r wä bä la̱r yɛ ciɛk, ci kɛ loc bɔk in thiani. Kä Pangak ba ŋä bä la̱r lär, led ɛlɔ̱ŋ. Kä cä lɛ ben tɔ̱ɔ̱c bä nin kɛ wä dɔ̱ŋ, bä wä lät in tämɛ. Jɛn kulɛ tekɛ gɛr la wä wa lät. Ɛn ciarɛ jɛ dɔ̱ŋ bɛ dhil te ni raan Pangak kɛl. Mi jiäk jɛ nɛ mi dɔ̱ŋ tekɛ access to Pangak. But bä kä jɔc jɛ wä majority of them ca kɛ la lär already. Kɛ tuɔɔk about maybe more than 4 hour ago. Kä nɔmɔ, guanan wa tɔ̱ɔ̱c nin cɛr mi ŋot te tëë thi̱n. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱k go̱r wä bä la̱r yɛ cɛk, a wudun a ci jɛn ɛ. Jɛn ɣöö nɛy ti mɔ ca bo̱k mɔ ca tuɔɔk. Ca bo̱k ca tuɔɔk la ba ɣöö tɛk mi ba lɛl. Either run, dɔ̱ tɛk ti go̱rkɛ ɣöö ba nɔn. Kua na la go̱r ɣöö ba wi̱na ba kɔat. Or mi ciɛ jɛn inɔ. Kän dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pangak. Kän yio̱k Pangak. Dɔ̱ŋ cikɛ tekɛ agreement kamnikiɛn kɛ ɣöö bikɛ move forward. Ɛn ni kuanɛ mɔ bi tuɔɔk yɔk run waŋɛ kuanɛ guic. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ɛ go̱r ɣöö bä la̱r yɛn ɔ, dee jiɔni yɛ thank you yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ cɛ ben. Ɛn ni kuɛ share.